Cyo mana, cyo mukama mana. Bakunzi ba Rukundo TV, mwara mudukurikirana kuri Rukundo TV, twagomba tubahamagarire mana, mugende mugaragasare, muruke, musimbe, muje kuri Rukundo News TV, mugire abonner na subscribe na like na j'aime na comment na vya bindi byose mubigireko. Cyo mana, kuri iyo chaîne yacu nshasha. Cyo mana, muzora muronka ya ma interview, ngama interview atesa y'abasani bakomakomeye. Cyo mana, ibiganiro by'amakomedi, ibiganiro by'abaririmbyi, kuvumbura uriko urapompora munsi y'igiti bazokuvumburayo. Mana, amakuru y'abasani, amakuru ya entertainment yose. Cyo mana, amakuru y'abandi batamba guca. Turabasavye mukuru kw'Imana. Yo mana, bakunzi bacu, umuntu wese azi ko adukunda komedi zacu, anyaragasare kuri Rukundo TV News, Rukundo News TV, ugire ko j'aime. Wejeje kugira j'aime, utugira na s'abonner. Weje kugira s'abonner. Cyo mana, none ga mukundi, none udashizeko s'abonner bigutwara iki? Nimba ata mutima mubi ufise, ushizeko s'abonner, amayinite ni kurya nyene, telefone yawe iguma kurya nyene. Bandugu, tupendane. Cyo ndahejeje, ndabakunda. Cyo peace, mwe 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 mwe. Turabakunda cyane kandi ndavyizeye ko muzobikora cyane. Cyo mana, peace, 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 peace. Cyo.